Ajawui khamataiya paobing. Wildfire wui maramli one day workshop cum awareness aya Town Hall Phungreitang Ukhrulli rungmihaira. Tangkhul Naga Longwui ngarai kachā ER number li mahut kashin minganingbingwui list phongmihaira. Ukhrul District li TKS na thānda candlelight vigil khuikāhaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimikna pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Wildfire wui maramli one day workshop cum awareness aya Town Hall Phungreitang Ukhrulli rungmihaira. Rani chi Forest Department na fund sāmida Ukhrul Hills Development Foundation eina Mikpingla Industries na ngarānkhamina. Northern Circle wui Conservator IFS Joy Kumar na forest eina environment wui kankhana maramli matuimida mikumo ringkhavai, kharar ngahong kala sāyur vāyur ngākhui phalungki kachi maramli hāngchitheiya. Ari arai, thing rikkhavai, langphei khavai, economic kala educational la ethical values hikathā hi zangda mikumowui kharing kharak otsak saikorali forest kala environment mathāda kahai hi kankhanana da Joy Kumar na hānga. Awareness campaign tarākha khuirāhai sālala Ukhrulwui mi aruila kharar ngahongwui kankhana hi maphaningkhui chaoranga kachi hi hānga. Covid mimaoli kakazābing oxygen pheisā hiya eina losanglaga ngahākakhuiwui khararchan hāngda ara ringkhavai kasāli ithumna kasui masi lokasing atam rāhaira kala ithum oxygen khalem eina samkaphang hi phaningkhui ngayiya kachi hi hānga. Thingnā rahāna oxygen milaga carbon dioxide kasuikhuida masi tharkhami maramlila hāngchitheiya. Forest kala environment protect sākhavai sorkarna regulatory measures kakhui maramli Ukhrul District Forest Officer IFS Shangam Shalwo na matuimiya. Varena Bible li mayāsanglu da kahāng hiva mikumo mangli kahāng maningmana, sāyur vāyur, thingnā rahā kala khak suida khalei saikorali kahāngna. Kala Varena phāhaira da semkahai chi kankhana makankhana khipānakha ngahānkhavai pangshap maleimana da ana hānga. Sāyur vāyur, thingnā rahā, khuo maram maleila masāthatpaimana. Manipur hiva Varena somi kahai ramlāka, kala hotspot akhana da hānga. DFO hina hāngluiya, ithum Tangkhulnaoli meikhet kala khai ngahā masingkathei yurna da hānga. Mei masilu, thing matateklu da mahāngmara kha sāda khalei katonga ayat unglāk eina sāsa da Shangam Shalwo na hānga. Wildlife impact maramli JERC, MSPDC, Mizoram and Manipur wui member Norbert Khayina matuimiya. Kharing kharakli masāpaimada mahai thing rikserda lei. Khai ramsā shaiserda lei. Ithum katei ram thāda makashungthukida natural resources li depend sāi kachi hi Norbert Khayina hānga. Poppy plantation wui sākaza hi khikhala chilaga respiratory system, naopam, arākui, amikli sākaza kala kazing kharo tharan, chiwui eina long katā tara china leithao shimān ngasak haowa. Chithāda sāda poppy na chiyākha zakshida khalei chi reimeikapda mikumoli sāzaya, kakhaneli thingrong, shiri shira, vegetation sāzara, kala masi masā makhao ngasakra, tara makhao ngasak, soil erosion hikathā hina ecological imbalance, global warming hikathā hi shok ngasaka da Khayina hāngchitheiya. Ithumna meithot kala thing tushon haiakha, zingkum tharāwui thiliva ithumwui naothot tara mangkhavai maleisāmara da Norbert Khayina hānga. Tangkhul avāramwui vang hakmeikap kachi lan hiva ngahongli leida lei. Thingnā rahā, sāyur vāyur, shiri shira kala leida khalei resources bing hina da Tangkhul Leisak Longwui President Peacemoon Zimikna hānga. Tangkhulwui lei kasāli mapung phāmei, Mangā vāmei khavaida entrepreneurs kachungkhali katomda lei kachi hāngda TLL na kakatom sāda Farmers Award Tangkhulnaona dukan sālaga atam chālāk eina shokhami hikathāthāli award eina sāmanmira da Leisak Longwui President china hānga. Media hi shichinda Forest Department li appeal sāda lei. Awareness campaign hi village kachivali vāshungda sāmi ngasakngaiya. Yaron ngalā katamnaobing street plays, drama hikathā hi eina awareness ngayao ngasakngaiya. Forest Department na inspection vāsāmi ngasakngai, punishment mang khami maningla award sāmanda mi ngasakngai. Sorkarna fund milaga katom ngasakngai. Kala negligence hi malei ngasakngaimana da hānga. Picnic khavā tharan mei silala mathāda shimit khavai kala Forest Department eina emergency number, DFO kala Fire Brigade wui number richumnao katongali theingasakngaiya kachi hi hānga. Ranye chili mi 251na vāzanga. Khangachei khuirā khavai vāzang kahaibing china maram chili shikhui tamkhui kahai chi ichichāwui khu shimkhur ngasotnaoli hāngchithei ngaroklu da UHDF and MPI wui Managing Director CEO Ningchui Grayson Shatsangna hānga. Tangkhul Naga Long mi nganing khanmet kachi 2018 to 2022 li zangkasā mi nganing thikahai kala kakazā eina handicap sākahaibingwui ngarai kachā ER number li mahut kashin mi nganingbingwui list phongmihaira. Mahut kashin mi nganingbing chiya Ado Longphangwui Luirei Shimphungwui eina RS Khonot, AS Varethem, Hunphunwui eina Ningram Zimik, Phungpha Kashung, Paothing Kaping, Panshi Shaiza, Arthur Shaiza, Chingyat Kashung, Ngachan Roleng, Shairei Kasar, Pamthing Shimrah, Kuingaiwui eina Shangngam Ungrei, NK Ungnaoyo, Hungpungwui eina CS Kharuung, Full Moon Shimrah, Chalaowui eina Leishisan A Shatsang kala Jonathan Horam, Chingdun Longphangwui Phaliwui eina RA Ungrengam, Chingsho Longphang Shangshak Khulenwui eina Ngammi Raihing, Chahongwui eina P Ngamreiyo, P Ringphami hibing hina. Chieina ngasoda yaruili kachishat sāluishitli kaja Tangkhul Naga Long Presidential Midterm Poll Election wui vang public platform program aja khuikākida leiya. Tangkhul Naga Long wui conference hall li ngathor pung 11:30 eina haophoklaga ngashun pung 2:30 eina tangda khuikā khavai langchin sāhaira. Candidate bing kala mi nganingbingna atam chāda khangarummi khavai Tangkhul Naga Long wui Chief Election Commissioner wui shong eina kachishat sāda lei. Security forces na kapthat kahaibing chili khayākashi phongkashok kala civilians li sākathak otsak chili protest sāda aya Ukhrul District li TKS na thānda candlelight vigil khuikāya. Chithāda Naga khalei state wui apam ngateiteidalila candlelight vigil khuikā ngaroka. Ukhrul District li khuikakā candlelight vigil chi ngalāngda ngahotkhui sālala mi 100 lāngda vāzanga. Athumna protest sāda placard kachitheili khayon makhalei civilians 15li sākathak chi condemn sāya. Leave Nagas alone, stop terrorizing the Nagas. We condemn Assam Rifles terrorism hikathāthā hi phongshoka. Chandel District lila Chandel Naga Apex CSOs na thān, Senapati lila District Students Association na thān, kala Tamenglong lila Joint Tribes Council na thānda candlelight vigil khuikā ngaroka. Security forces wui otsak chili makhamayā panglāk eina phongshokda Armed Forces Power Act hi khuishok haolu kachi hi Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na demand sāhaira. Chief Minister china mawon sākahaiyabingwui funeral service li vāzangda khamatuili phongkashokna. India hi largest democratic country na, kala AFSPA hiya draconian law na, hi khuishok phalungra da Rio na hānga. Mon District wui otshotli mawon sākahai Oting khuwui richumnao 14wui mass funeral service achonthang kupthang khuikāmi kahaina. Mi shāshāna khanang sifada service chili vāzanga. Riona kahāng athishurda mawon sākahaiyabingwui shimkhurli ex gratia sāda Home Ministry na lupā lakh 11 mihaira. Kala sāza kahaibingli lupā lakh 1 mihaira chiya. Kala Nagaland sorkarnala mawon sākahaiyawui shimkhurli lupā lakh 5, kala sāza kahaibingli lupā thing 50 mihaira chiya. Nagalandli civilian sākathat maramli Union Home Minister Amit Shah na Lok Sabha li chānphor mida security forces na gari chi khamkhavai signal khamili makhamla yamthuikhavai sāhaowa. Extremist phungda lei kachi ningmaongda naomei kakapna da hānga. Security forces na kakhaneli naomei kakap chi self defense kala crowd disperse sākhavaiwui vangna da Amit Shah na hānga. Kala maram chi mistaken identity wui case na da theikhuinaowa da hānga. Insurgency khangasungli agencies saikorana chikathā kalashat chi marāshoklui ngasak phalungmara kachi hi hānga. Shah na kahāng, Nagaland li situation tense sālala under control eina leida lei, kala North East Additional Secretary na Kohima li review meeting sāda lei chiya. Amit Shah na chānphor khamili kahāng, Oting li extremist zatda lei kachi pao samkaphangwui vang 21 commandos na ningkhamaong pamli ambush ngaranhai kasāna. Kala gari akha khuwung tharan khamkhavai signal miya. Kha makhamla yamthuihaowa. Gari chili extremist phungzatda lei kachi ningkhamaong leida naomei kakapna da hānga. Amit Shah na hāngluiya December 5 ngazinwui otshotwui thili agitated crowd mi 251 na apam chiwui Assam Rifles chiwui company operating base sākazam milaga chiwui building la mei thotmihaowa. Chithāda sāda yarui chi kashamkhavai Assam Rifles na naomei kakapna da Shah na hānga. Opposition parties Congress, DMK, SP, BSP, NCP zangda Home Minister Amit Shah wui statement chi shālaga makhamayā phongshokda kazip chiwui eina ashang eina shokhaowa chiya. Congress MP Gaurav Gogoi na otshot chili khetda Nagaland wui thotchanli Black Day ngasāhaira kachi hi hāngda inaccurate intelligence wui vang eina kashokna da information samphangda kasāna da security forces na pheipanda khaleili makhamayā phongshoka. Saikorana khangahān sāda khaleiva, kathāda unarmed civilians group akha eina hardcore militants wui khangatei mamachutrathu khala da Gogoi na hānga. Otshot chiwui vang Special Investigation Team semhaira, kala athumna thumrā thangwui alungli mira chiya. Otingwui richumnao security forces na kapthat kahai chili National Socialist Women's Organization of Nagalim nala kakhanang maringkaphā phongshoka. Indian security forces na kapkathat chi mistaken identity na da maram mida khalei chi khangakna kachi hi hāngda athumwui mikli labourers bing chi insurgents maningakha NSCN na da theikhui kapai apong akhala makhaleili chithāda ngahānkaka chi kayākha khayak khami raikhan khala da National Socialist Women's Organization of Nagalim na phongshoka. Otshot chiva Naganaoli yangkashena rida ngaranhai kasā zai kathatlākna da National Socialist Women's Organization na hānga. Otingwui sākathat hina rida shokkahai Naga political struggle ashee eina kapikahai phaningunglui ngasakhaira kachi hi hāngda Indian Armed Forces Naga pamli rākazang hi Naga saikorali ningkhamaong eina yanglaga invasion rākasāna da Shanao Long china hānga. Invading forces china ngaleiliva leishi kha chiwui richumnaoli maleishimana kala chili athumna political disease kahona da hāngsanga. Naganaobing khamā sātsa kahaili machi neoshanmilui kachiva Indian Union Home Minister Amit Shah na Parliament li Indian Security Forces li ngākmida khalei hina, kala khayon makhalei ramnaobing china gari makhamthuwa da Shah na athumli kaphenla hāngsanga. Security Forces wui otsak mangli condemn kasā maningla Amit Shah wui chānphorlila makhamayā National Socialist Women's Organization of Nagalim na phongshoka. National People's Youth Front nala Otingwui mibingli solidarity chitheida aya Kangla Gate, Imphalli candlelight vigil khuikāya. National People's Party wui National Youth President na mikashok press release li National People's Youth Front na otshot chili khangak kala chiwui malung kharing phongshokda unarmed civilians chithāda sākathat chiva zai kathatlākna kaji hi hānga. Kala mistaken identity na da excuse mida khalei chi victims kala shimkhurbingli insult kasāna da hānga. Athumna security forces wui otsak chi human rights violate kasāna da condemn sāda AFSPA kathākwui lungli khuishokmi khavaila poya. Otshot chi rarkhari mida khayonabingli kachā shongran parlu kajila pohaira. Mon District li security forces na civilians li kapkathatli protest sāda Manipur wui Naga kapampam ngateiteidali aya ngathor pung 6 wui vang shutdown sāngarok haira. Shutdown kasā chi longnaobingna ngahot ngarokda chingri eina kupsang haira. Armed Security Forces wui otsak chili maringkaphā kala makhamayā phongkashokli solidarity chitheida Ukhrul eina Kamjong District lila Tangkhul Katamnao Saklongna thānda khaung khavā masāngasakla aya ngathor pung 6 eina haophokda ngashun pung 12 eina tangda shutdown sāhaira. Nagaland lila Naga Students Federation na thānda shutdown sāngarok sera. Khayon makhaleinaobing mirin shimān kahai chiwui vang state wui Chief Minister N Biren nala condolence mida Special Investigation Team na theikakhui athishurda khangayi action paranu kaji hi hānga. Otshot chi rarkhari khavai Nagaland State wui Special Investigation Team kala Centre eina Army wui shong einala probe sākhavai SITs semhaira chiya. Otshot chili makhamayā phongshokda tarākhana Hornbill Festival chi masāngasakluikha phāra da hāngngarok hairasai. Kha Kisamali sāda khalei phanit chi sāvā papamra da Nagaland sorkarna chishat haira. Kha mawon sākahaibing chili khayākashi sāda thangkhawui phanit rani mahaophokranglakha 2 minute silence mayonra da hānga. Ithumna theipai kaja security forces wui otsak chili protest sāda phanit chili sharuk khuikasā tribes tarākha phanit khamayon chi eina shokngarok haira. Security forces na kapthat kahaiyabingwui shimkhurli vāsamphang khavai Trinamool Congress na Mon District li delegation chihovāra da leisāya. Kha apam chili aruirui prohibitory orders leihaokada mavāpamara da hānga. Trinamool Congress wui mi phangā vāra da leikasāna kha ara apam chiwui eina prohibitory order chi khuishok kahai tharan vānaora da senior TMC MP Sushmita Dev na hānga. Assam Rifles Kangla Fort wui eina shift sākahai chi political party akhana credit khuida leida BJP Manipur Pradesh President A Sharda Devi na chi mangayimana da phongshoka. Political party china credit makhuiranmana kaja chi Manipuri avangarābingwui malung kazang kaping eina rākashokna da Sharda Devi na hānga. Singjamei Oinam Thengal li kasā political conference A Sharda Devi na maso sāda vākazangli kahāngna. BJP na state li otram ngathā khavai kapangkakhuiwui vang ningkashi mida Congress wui atamli security forces na chakshilāk eina kasā chi Manipuri shanaobingna ngarikrik phaningungfuya da Sharda Devi na hānga. Assam Rifles chi Kangla Fort wui eina thuingasak haolu da richumnaona pokaphokna kaji hi hāngda shanaobingwui khanmet samphang khavai Assam Rifles li Kangla Fort wui eina shift sākhamina da credit khuida khalei chi ngaklāka da ana hānga. Person with Disabilities, PWDs bingwui vang state level exhibition haophok haira. Phangā thang sāki kaji exhibition chi Tira Ideal Club Complex, Tera Bazar li rungmida lei. Rani chi International Day of Person with Disabilities khamayon eina ngasoda Leadership and Participation of Persons with Disabilities Toward an Inclusive, Accessible and Sustainable Post-COVID-19 World kachi hina tuikui sāda rani khuikakāna. PWDs wui exhibition chi Department of Empowerment of Persons with Disabilities, Ministry of Social Justice and Empowerment na sponsor sāmilaga Relief Centre for the Welfare of Differently Abled Person na ngarān khamina. Aruihon okthotli PWDs na kathem khalei chitheida pāngot tarākha semshok ngarokda leida Department of Social Welfare Disabilities wui Deputy Director L Thanashore Singh na exhibition haokaphok rani chili hānga. PWDs bingli kakatom sāda PWDs na kasem otyur chithei khavai Department of Social Welfare na showcase akha semmi khavai ngarānda lei. Kala chili phonda athumwui ot yorkhuipaira da Thanashore Singh na hānga. Kala PWDs na kasem otyurbing airport wui arrival lounge li chitheimi, kala yorkhavai poda Airport Authority of India na mayāmi haira chiya. Yaruina exhibition li vāzanglu, kala PWDs bingli kakatom ot sālu kachi hi Social Welfare wui Deputy Director china kasatsanga. Pradhan Dera Sabam Leikai, GB Athokpam Bishorjit Singh na PWDs bingwui kathem chikatheili sokhangai phongshokda Egalitarian Society leingasaksa chiakha marginalized sections bingli khangkhui phalungra da hānga. Relief Centre for the Welfare of Differently Abled Person wui Media Advisor nala matuida ajawui exhibition kasā hi PWDs bingna kasem ot market li vāshungmi khavai kala promote sāmi khavai kasāna chiya. Exhibition hi kum kachida kasāna. COVID-19 mimao atam hili PM Cares Fund wui azingli DRDO na PSA oxygen plants 931 kāda install sāmihaira chiya. Oxygen plants bing chi apam 869li semsang khamina. 2019 to 2021 alungli DRDO na oxygen plant ngarān khami chi Manipur lila plant 14 miya da Raksha Rajya Mantri Ajay Bhatt na chitheiya. North East wui state kateili yangakha Mizoram li 13, Meghalaya li 11, Nagaland li 12, Sikkim li kathum da PSA plant DRDO na mikahai chitheiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi thingkha 887 kashung haira. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing phangā leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Wildfire wui maramli one day workshop cum awareness aya Town Hall Phungreitang Ukhrul li rungmi haira. Tangkhul Naga Long wui ngarai kachā ER number li mahut kashin minganingbingwui list phongmi haira. Ukhrul District li TKS na thānda candlelight vigil khuikā haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai azingshong sāserranu.